Hola, vamos a aprender sobre los cartoons originales. Pa, me dio una paliza que me mató para... Tú eres... No exagerar. ¿Qué? Pasó por la puerta. No, me mandó a volar, hermano. Rápido, ¿por qué corre rápido? No me atacan, hola, bro, ¿cómo andas? Espera, no, ¿por qué estoy haciendo? Ay, me quité 80, 20 de vida. Y vamos, y chao.